Penganton na. Lebih sabar itu tuh. Keluar kata ini atau apa mikir-mikir bang hari. Ngapain?
Dosian Tommy Kemi. Atau ya. Kurang power suara. Ada pila-pila kuda kuda. Dulu kayak abang na ano. Nama ming. Gawe sa basisi mo to sana kumwa. Gerana para kasangan natin ito. Gerana pangilu na. Pamarintingan. Kapag may matera ka mangilu-ilu to na tangga mo nito kamera. Yan pa riya kaya na ano mo to? Yamoy sanga lang pangiro to sa nilena. Yamoy sanga lang pangiro to. Na matera ka yung moment. Nasa kolo. Gimana kan kwa? Oh, yo. Ya gerana tayo mangilu na pa. Mara na ino makama. Kaino maloko yoko. Mara na pitau salo. Oh, tahu so. Nyoi na ya tante ku kadanam la kolindo mare oiri. Tama ba mo kung may nerte pa? Pada patang apa kali itu sengomi, macam itu sengomi. Masalah tangnya siapa sengo penyinggung. Yo, yo tahu. Pero anu teh, kemadusenan. Sengo kemadusenan. Bukan dia lah lagu-lagu to kawin ke. Tuna matang abongi duka angku noko matanga tanga ungkilalai tuatu uralendu untangai tuatu ladipatu Yuni rampo umbawa sarroku Yuni rampo sedaranungku ulendokan itu mintu magasangku Yesu mo juru selamatku Tuanku lantelino mandasa ku isan tang lama saya lako pangaluni pakaboroni Yesu ranungku pakatana penangku dosuruga malabi ina tentong selako mamalina Yerusalem baru begitu kan? Oke. Kali lagi. Huang mo balulang atotoku Nentilindungku ke alo ke bongi Napasakaran nainan laku po tuona nakaritu tuina lakolalan malolo puina malilimpa
farra walailu minka kuasana buang untung urun dongki buang usan dukana sebab tu irusanku nasadi melona kama sukanana melo dongan siumpu mama senapuang. Wih sama dia dipanggil malio pumaya tar den maaf guna yang penting lagu dia loh. Lagu apa nih? Oh. Apa kata-kata niam nih? Alat. Nani meron kami pa? Nar, kung nagtamado ka ng kio. Nani. Indo perangikan Mati. Indo tandi tali. Abe la binani kilan tewongi po la binani kasarannya kisah foto sarani tenene eta dong. Iya. Cocok man. Oh Yerusalem. Oke bosku. Kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk surga. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Kori. Belakang langit biru ada mahkotaku. Belakang langit biru
sangat kurindu lihat wajahnya Yesus pelepasku belakang langit biru di sana. Terima kasih. Yate penga, kira-kira mungkin di sana lagu-lagu termasuk bilangnya kok ya pantang anu bang ya, Pantang hiburan. ya pantang hiburan. Jadi yate lagu-lagu anu lagu patamu teh baru mau dikata teh. Oh, ini lagu-laguan. Tadi sama lagu patamu lagu teh. Lagu tuntutan dong. Biasa nih bang. Ya. Jadi ku anu mau teh gua. Inde di kanto indoki ya itan Hoy, mau lampai tu. Beni kumantol. Oke, tak kau minta mamiku, lagu tu lepas itu kodo paindo, ciri mulai Indo, sakodo Beni. Tapi lu malam ini dia mana lagi? Giang monene umpo kada kederan oya modale oya mopasukaran Sugaran to mambela dale toto ya tondo tondo ya tondo Maparina balagunto nai inunita nete tangasito onan anasike
Kasa pulo mo na bongi, kasa leto mo na malili. Dito yung mga panong. Tomate. Lina. Mate mo.
Dia mau pergi apa? Selamanya. Gitu pula. Oh iya, jawab kita. Lama ini. Buat kalau kabur bikin mesin mana? Kabur bikin mesin. Dia lalu dua, Pak. Tinang Palando. Nama mereka betul rugi sambung karorong ini lah. Itu oleh perkamusan karet. Nah, nanti Nah, dia mau dikat tuh keluarga. Rapu siapa dia sama itongkon dia sama ibu gimana ibadah nah. Malah mau ini tambah itu tuh mampat. Balik tahu tanding di rumah. Muli tahu dek kono pun kita pun lah tak masih. Dia orang kantor ay. Mau udah tahu tanding kira kotor ay. Ini tak mereka. Bari baru na to. Dia samping. Pembela sau. Iya. 300 meter. Iya. Ah, nakaya. Oke, selamat malam keluarga. Ya, kurang semangat ya. Oke, selamat malam. Tiga Rudo Miki. Sampai jumpa besok pada program yang sama dari Rambakulu Tanah Luwu. Oke, baik, semangat.